Servis aja. Ini mau dibawa ke tukang servis. Servis di mana? Gua kagak tahu, Mot. Lu tahu kagak? Tukang servis kipas angin. Gue taunya servis TV, Bang. Kalau servis kipas angin, nggak tahu. Ah, ngapain gua kesini? Udah. Stop, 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 Bang. Kenapa, Mbak? Oh, belok. Rawa Bebek Gang 9 kan? Iya. Ya ini Rawa Bebek Gang 9. Tapi rumah teman saya bukan belok ke sini, Bang. Sana. Oh. Po, kenapa ini nggak dikasih keju? Mbak Yanti kenapa nggak diliatin dulu sih tadi? Dikirain udah tinggal panggang, Po. Makanya kalau kerja itu dilihat dulu. Kenapa adonannya? Po Tati lupa ngasih keju di atasnya, Mak. Gimana sih, Tat? Kalau kerja yang bener dong. Iya, Mak. Bang, Bang, yang pagar hitam, Bang. Ini. Iya. Ini, Bang. Mau ditunggu, Mbak? Nggak usah. Bang, Bang, tunggu, Bang. Kenapa, Mbak? Pintunya digembok. Aku mau nelfon temen aku dulu. Oh iya dah. Halo? Aku udah di depan rumah kamu nih. Apa? Oh gitu. Oh ya udah deh. Bang, helmnya, Bang. Kenapa, Mbak? Temen saya lagi nggak ada, dia lagi nganterin mamanya ke salon. Mau diantar ke salon? Enggak, balik ke depan aja, saya mau pulang. Iya. Adonannya masih banyak nih, cepetan bikin kuenya. Iya, Mak. Mak belum bikin bihun goreng. Emangnya ada yang pesen bihun goreng, Mak? Kagak ada. Terus ngapain Mak bikin bihun goreng? Buat buka puasa. Iya, Mak. Ya, sama-sama. Jak, kamu kenapa balik lagi? Itu orang tadi nggak ketemu sama yang dicari. Oh, pantesan. Lu nggak narik? Dari tadi kamu narik, belum ada lagi penumpang dateng, Jak. Iya, emang sepi banget. Enaknya ngadem nih, Tis. Iya, Jak. Makanya saya ngadem di sini. Ojek, Bang. Ya. Jak, kamu ngapain? Mau narik lah. Ini kan jatah saya. Lah katanya tadi lu mau ngadem. Ngademnya udahan. Sekarang mau narik. Ayo. Berangkat. Gerah ya, Mak? Lu kagak kegerahan? Gerah. Ambil kipas angin, Gih, di kamar Mak. Iya. Kipas anginnya rusak ya, Mak? Perasaan kagak. Kok ini nggak bisa nyala? Ya, kelamaan kagak dipakai malah rusak. Telepon laki lo, suruh benerin. Bang Ojak nggak bisa benerin kipas angin, Mak. Bukan laki lo yang benerin, Tati. Tapi biar dibawa ke tukang servis. Oh. Bang, hari ini Mak jualan buat buka. Kagak, dia lagi bikin kue kering. Kue kering, kue lebaran. Iya. Kan lebaran masih jauh, Bang. Ya lebaran emang masih jauh, kan yang mesen kue dari sekarang. Bang, kalau gue ikutan jualan kue, laku kali ya? Mot, udah lu jualan koran aja dulu yang bener. Baru mikirin yang lain. Bang, Lo ngapain di sini? Ngaso bang, Lo puasa kagak? Puasa bang. Panas-panas gini emang enaknya ngaso. Minggir. Mau ngapain bang? Gua juga mau ngaso. Emang nggak boleh? Boleh bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana yang kipas anginnya? Tuh. Kenapa sih? Udah, kagak usah dilihat-lihat. Bawa aja ke tukang servis. Ojak cuma ngecek doang, Mak. Kagak usah dicek-cek. Yang kemarin-kemarin juga lo cek. Bukannya malah tambah bener, malah tambah rusak. Bawa sono ke tukang servis, biar bener. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Man? Iya, Beh. Dedi ada, Beh? Ada tuh lagi masak bubur. Dia belum rapi ya? Tahu dah. Lu ngapain siang-siang dagang? Saya belum dagang, Beh. Cuma udah siap-siap aja. Jadi saya bisa mampir ke sini. Oh, mau curhat lagi? Kagak, Beh. Kalau puasa-puasa saya curhat terus, saya kagak dapet pahala dong. Terserah lu dah. Beh, saya kagak disuruh masuk nih. Terserah, kalau lu masuk, masuk aja. Kalau lu mau berdiri situ juga kagak apa-apa. Ah, masih siang juga, Bang. Lagian, lo kayak sipur. Puasa kerjanya molor mulu. Udah dari subuh kan tidur lagi, Bang. Ya ngapain curhat? Ini mau dijual, Bang. Rusak. Servis aja. Ini mau dibawa ke tukang servis. Servis di mana? Gua kagak tahu, Mot. Lu tahu kagak? Tukang servis kipas angin. Gue taunya servis TV, Bang. Kalau servis kipas angin, nggak tahu. Ah, ngapain gua kesini? Udah. Stop, stop, Bang. Anterin saya ke depan, Bang. Ayo, pakai helm dulu Mbak. Gak usah pakai helm, Bang. Deket kok. Mbak, pakai helm itu bukan masalah deket apa jauh. Helm itu buat ngelindungin kepala. Abang mau gebut ya? Mbak, bukan masalah.